we're falling in. Oh yeah. Let me be with you. Let me be with you. Halo, namaku Yunika. Kalau kamu baru di sini, aku ucapkan hai, selamat datang dan selamat menyaksikan. Halo teman-teman semuanya, gimana kabarnya? Semoga teman-teman sehat semuanya ya. Amin. Nah, di video kali ini aku mau ngejelasin ringkes aja ya, cepat gitu ya. Jadi 1 bulan yang lalu aku positif kena COVID-19. Sedih. Jadi semoga teman-teman sehat di rumah ya, jangan sampai kena positif COVID-19 ya. Walau aku bikin video tentang tentang COVID-19, cuman ya tetap teman-teman harus tetap keep safe di rumah, jaga jarak, pakai masker dan cuci tangan segala macam ya. Oke, jadi karena sebulan yang lalu aku tuh COVID-19 dan sekarang udah negatif, syukurnya ya aku mau sharing apa aja nih benda-benda yang teman-teman perluin banget untuk survive isolasi mandiri di rumah ya. Jadi aku selama 3 minggu aku isoman di rumah bener-bener sampai sembuh banget. Dan aku di sini nggak akan ngejelasin kayak ciri-ciri kena COVID tuh kayak gimana, karena kan beda-beda ya setiap orang, dan aku juga bukan dokter, lebih baik kan tanyanya ke dokter ya. Di sini aku hanya sharing yang umumnya aja, yang menurut aku bener-bener berguna banget dan kepake banget saat aku sakit COVID waktu itu gitu ya. So, benda yang pertama adalah ini teman-teman. Jadi mungkin sebagian dari teman-teman mungkin udah ada yang tahu ya. Ini adalah alat untuk mendeteksi kadar oksigen di dalam tubuh dan tensi ya. Jadi caranya tuh gampang banget. Ini bentuknya persegi begini. Nah, ini bisa kayak gini, bisa ngejepit gitu. Nah, cara ngejepit aja salah satu tangan teman-teman, jari teman-teman. Misalnya aku pakai jari telunjuk ya. Biasanya sih umumnya telunjuk ya. Kayak gitu. Biasanya ini suka dipakai juga kok kalau teman-teman ke puskesmas, ke dokter umum kayak gitu. Nah, caranya dipencet, terus udah gitu tunggu sebentar, nanti dia akan ngebaca di bagian atas itu adalah oksigen kita di dalam tubuh, dan yang di bawah adalah tensi. Nah, ini ya 99 itu adalah kadar oksigen di dalam tubuh aku, dan yang di bawah adalah tensinya 97. Jadi normalnya memang 80 ya sampai 120 gitu ya. Aku lupa, aku sotoy. Coba teman-teman tulis aja di kolom komentar ya, itu normalnya berapa kalau tensi ya. Pokoknya kayak gitu. Jadi bisa banget untuk ngedeteksi kadar oksigen di dalam tubuh dan tensi. Kenapa sih harus ada alat ini gitu ya? Karena yang namanya COVID-19 itu susah banget bernafas. Kita kan mau mau mencegah gitu ya, mencegah terjadi hal yang lebih buruk lagi gitu. Nah, dengan adanya alat untuk mendeteksi si kadar oksigen dan tensi itu, teman-teman pastinya bisa memeriksa keadaan teman-teman setiap saat dan setiap jam kayak gitu kan. Takutnya misalnya nih kadar oksigen kita tuh bener-bener minim banget, itu bisa langsung ditangani dengan cara kita beli tabung oksigen kayak gitu ya. Ini tuh cocok banget punya alat ini kalau misalnya teman-teman ada orang tua yang udah 80 tahun ke atas kayak gitu. Pokoknya bener-bener cocok banget buat teman-teman deh kalau misalnya lagi sakit, walaupun nggak COVID juga ya, mau sakit apapun tetap kalau ada alat sendiri punya di rumah kan enak, bisa bisa meriksa setiap saat gitu ya. Kayak gitu ya teman-teman. Jadi ini berguna banget apalagi buat teman-teman yang punya orang tua, nenek, kakek kayak gitu. Jadi bisa segera ditangani gitu ya. Nah, selanjutnya yang berguna banget ya. Ini ya, aku tuh nyetok beberapa tabung oksigen. Ini tuh tabung oksigen yang ukurannya itu kayak segini lah ya. Aku
Aku nggak tahu, waktu itu aku beli aja karena bener-bener butuh banget untuk survive COVID ya. Ini harganya 65.000, ada kok di apotek ya. Dan apotek yang aku beli tuh di Kimia Farma ya adanya. Nah ini tuh gampang banget caranya, tinggal teman-teman pencet, terus si corong ini masukin ke mulut teman-teman gitu. Terus teman-teman tarik nafas, dan nanti kadar oksigennya akan nambah kok, kayak gitu. Jadi diceknya dari sini gitu. Kalau misalnya kadar oksigen dalam tubuh teman-teman udah kurang dari 90 ya, itu harus banget cepet-cepet pakai ini, kayak gitu. Terus barang yang terakhir adalah ini ya teman-teman. Ini tuh kayak apa ya? Jadi ini tuh kayak pengganti makan permen, tapi ini disemprot. Jadi ini tuh kayak antiseptic mouth and throat, kayak gitu loh. Tapi dicaranya di spray kayak gitu, di spray ke kerongkongan. Jadi teman-teman kan capek ya kalau misalnya batuk-batuk, serak, makan permen terus tuh capek ya. Nah, kalau misalnya ada si antiseptic mouth and throat ini, jadi ke kitanya tuh lebih adem gitu, dan lebih bisa manjur untuk mengurangi batuk-batuk. Enak banget kan, capek loh batuk itu. Kalau misalnya jangan ya teman-teman positif COVID misalnya ini ya, jangan sampai. Tapi terus teman-teman batuk COVID itu capek banget dan sangat menguras tenaga. Udah gitu susah nafas lagi kan ya, kayak gitu yang aku rasain sih. Jadi kalau misalnya teman-teman capek batuk, nah pakai si antiseptik ini, namanya Cooling 5 ya teman-teman tuh. Seperti ini penampakannya. Ini sedikit aja bisa digenggam dan dibawa kemana-mana. Caranya tuh teman-teman tinggal semprotin kayak gini ke arah mulut. Nanti dia akan nyemprot ke kerongkongan. Jadi teman-teman mau batuk agak reda gitu pakai ini. Enak banget. Ini disemprotinnya tuh 2-3 kali ya, tapi biasanya aku 2 kali aja. Dan ini setiap 2 jam sekali atau ya ketika teman-teman lagi parah-parahnya batuknya, bisa ya langsung disegarkan pakai ini. Pasti batuknya nggak akan keluar terus gitu. Capek kan, udah gitu sakit ke daerah bawah perut kan kalau batuk itu. Nah, kayak gitu aja guys untuk video kali ini. Ini adalah sharing alat-alat survive kit COVID-19 aku. Jadi semoga teman-teman sehat semuanya. Jangan sampai. Tapi kalau misalnya nauzubillah sih ya COVID-19 positif gitu teman-teman, belilah alat-alat ini. Ini harganya 50.000 doang nih si alat pendeteksi oksigen dalam tubuh. Yang ini aku lupa, tapi aku bisa tulis kok di sini. Nanti aku lihat dulu harganya berapa. Dan yang ini harganya 65.000 satu tabung ya. Kayak gitu aja untuk video kali ini. Semoga teman-teman sehat semuanya. Amin. Jangan sampai kena sakit apapun itu ya, nggak cuman COVID ya. So, I'll see you guys in my next video. Kalau kamu suka video ini, jangan lupa like, comment, dan subscribe. Share juga ke teman-teman yang membutuhkan. Goodbye!